nta muntu numwe Imana yigeze yongera shagira twemeze ariko bajya badawudi bose kwabaye kwifuza ati nakana karidemu baje ujya tambuka neza nakana kafise ibisubi nini ingo inyungu yagiye kuboneka Dawudi arongoye abagore benshi ku mugore agira 7 atari 8 gutyo niho hagiye kuboneka ko Maria nyina wande wa Yesu bisigura yarongora urya mugore umwe we wa mbere gusa mwe n'ubunyagakiza mwirwa muraririmba ntima mufise namba curongora umugore umwe Musa ushobora gusanga ari pasiteri utugupfa atari kirenga ushobora gusanga araravye ati je ndabona ngaho utugupfa kabisa nkwiranye n'umwe no musishari karanyemeza yuko je atanga ubufise mugabo ego nipora nyene ntokora amakosa yo ntijijuye wakabibona Lameki yabira abagore babiri umwe yitwa Ada n'Imana yabivugiye nyerekana uretse ko ari ivyifuzo vyiwe nawe nyerekana avuga yuko ari Imana yavuze ngo genda urongore wa kabiri rero tuzi gufata abagore neza usanga umwanya wose kagumara kademu yambaye imisi yose tugiye kurushenga ngo nti unapendeza uko wasiana ubu umutima w'umuntu ushobora gukunda abantu babiri canke batatu bane ukunda umuntu umwe kucerekeranye n'igitsina gore abandi bose bari ivyifuzo nkaje pasteur nkoro ngira ngo ndakunda uno mwana abandi ko ndamuhenda kuko naramaze gukunda ndayisenga Claudine niwe nkunda cyane no yasize ku mutima wanjye dusanga abantu benshi mu telefone ngo nakumisi ngo nagupenda baba ariko barahenda nivyo sije unakwiye kurongora umugore umwe wenyene agira akabavu kamwe ntagira imbavu zibiri iya abagira imbavu zibiri Imana ariko mukuramo imbavu zibiri nyene canke zitatu canke zine mugabo kubera Imana yabonye yuko ikwiye kumukuramo urubavu rumwe kugira ngo irukoremo umugore ico bituma Imana yabikoze hariho abandi urumva baciye bikuramo imbavu zibiri zitatu zine abona bisilamu we pasteur mu misugiye kugira ibibazo igituma utarongora abo bakobwa n'abagore ikibazo giye kugira pastor ati uwo munsi abakobwa indwi bazofata umugabo umwe nko pasteur bamufate hano bamucakire ari indwi wumve sinzi kuzobiku Bonjour mesdames et messieurs les fans de Bujahit, this is Bujahit TV, the #1 channel of this industry Bujahit cyakinyamakuru cy'abakibaza nabisha muvuga muri industry Bujahit uko tuma tubikora reka tubaze dukengurukira Imana hama dusubira dukengurukira namwe bakunzi ba Bujahit TV. Right now ndi kumwe n'abavuga butumwa ndi kumwe n'umusheikh ndi kumwe n'umupastor ngaku ruhande rw'iwanje go novuga ko bamfu nashimye yuko ndabarondera kugira ngo tuvugane ku vyerekeye iki ryari naragize ikiganiro kumwe na Bidondo aransigurira ukuntu wewe agiye kunuvuga kugera kuri ba Bidondine 9 ariko byaranteye amakenga kuko naravye n'amakomentari yiwanyu mwasanga nko muraterana amajambo mwe bakunzi ba Bujahit TV bavuga ati reka nacu ndonderere babandi bazigerageza badusigurire neza mbega ho babikwiriye ku ruhande rw'abakirisi no ku ruhande rw'abayislam mbega vyo babikwiriye koko umuhungu atwara abagore barenga babiri canke barenga umwe reka mbere kwanza ku ruhande rw'iwanje gubu bavuganje ariko pastor witwande bahitanye yo kwizera Vianney ukaba utanga ubutumwa mu rushengero rwahe Pentecostal Sheikh Mufti Namuhaji namahoro cyane namahoro bikaba bimeze gute utangira ubutumwa hehe jewe nkaba ndumuvuga butumwa mu idini ry'abayislam nkaba ndimo barongoza bavuga butumwa ku rwego rw'igihugu mu Burundi nkaba nkunda gutanga n'ibiganiro kuri Dawa TV Burundi nkaje nsaba rero abadukurikirana yuko bo bandanya kurikirana ibiganiro byacu akagira subscribe na commentaire menshi kugira ngo tuganire kuko numvise ikiganiro ari ciza cyane nkaba nitwa Nimbona Idrissa yego murakoze Geisi bakuzi wa Bujahit TV urashaka kwibata imbebe niyo bahengamiye uruhande rwaho je vraiment sanzwe ndi umuntu atagira idini kuko wabwira ati mumenyeshe makuna kwiye kugira idini sibyo none gashera oya nivyo ntugira wegamiye idini urayigira mugageze mu biganiro nk'ibi ntugira wegamiye reka nacu kumbere mpere ko kuri pastor gerageza dusigurire mbega ho birakwiriye yuko umuhungu arenza abagore babiri canke umwe yego murakoze cyane hanyuma nongeye kwaramutsa mu izina ry'umukiza wacu Yesu Kristo abariko baradukurikirana bose kuri no TV ndamutsa n'abisilamu nyene ndagira namaro y'Imana bane namwe kandi ndabaha pole sana kuko ibyo bakora sivyo ego hanyuma tubana ije tuduze ku ijambo buryo umuntu agombye kwiga ikintu abanza kwanza karaba intango yacu abagitanguye abaribo hanyuma iyo amaze kubona abagitanguye abaribo ingene babikoze niho nawe acamenya uburyo agikora neza mugabo iyo ataye inzira y'abagitanguye abari karakora amakosa turabye kuvyerekeranya urugo rwo umugabo n'umugore byatanguriye muri bustani ya Edeni ni Imana yatanguje urwo rugo ku buzima bwa Adamu na Eva
Imana yararemye irarema ibintu byose byo mu isi hanyuma itegura ahantu muri bustani ya Edeni hagira ahantu heza cyane gusumba ahandi iharemeramwo umuntu ubuzima bw'umwana w'umuntu Adamu wa buratanguye Adamu Imana iramubwira ati rero ibikoko byose biri mu ishamba byita amazina arabyita amazina byose ibitarabyita amazina mugabo Imana iraraba ibona yuko atamugenzi Adamu afise Imana iravuga ati nta kundi nokora reka Adamu ndamuronderera umugenzi kuko Imana yabonye ibikoko bitoba umugenzi wa Adamu nuko tusomye rero mu itanguriro ikigabane cya kabiri dore ku murongo wa 21 cya twumva ingene Imana yatanguje urugo rw'abo bantu babiri reka mbere shehe wenyine abari badusomera ntangora cyane abari badusomera sawa haravuga ati itanguriro kabiri umurongo wa 21 ati maze uhoraho Imana asinziriza uwo muntu asinziriza uwo muntu ubutikoma arasinzira amukuramwo urubavu rumwe ahomeka inyama mu gishingo cago ubwo rubavu uhoraho akuye muri uwo muntu arukuramwo umugore amuzanira uwo muntu ku 23 maze uwo muntu aravuga ati uyu ni igufa ryo mu magufa yanje na karako mu mara yanje azokwitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo nico gituma umuntu azosiga se na nyina akabana n'umugore wiwe akaramata bakaba umubiri umwe Imana iheze shehe n'uburazi gusa egome hanyuma rero Imana niyo yatanguje urugo kw'abo bantu babiri umugabo yari umwe nta nshuti yari afise nta mugenzi yari afise Imana iraraba ati kandi amuronderera umugenzi nakagufa yego iciramusinziriza hanyuma muri we nyene imurema mwundi mugore bimaze kugenda uko urugo ruratanguye igituma rero twebwe abakristo aho baherereye hose ku isi yose tuvuga yuko tudashobora kurenza umugore umwe nuko Imana ariko idusaba kandi nuko Imana mu kubitangura ariko yabikoze naho rero Adamu yaciye abana n'umugore wiwe babana nawe akaramata hanyuma igituma twebwe twanka yuko atamuntu ashobora umuntu arongoye umugore agira kabiri cyangwa gatatu cyangwa kane ari amakosa ari ibyifuzo vyiwe nuko burya n'umugore umwe aragoye kuko uravye uburyo Adamu yabanye n'uyo mugore wiwe Eva ukwezi kw'Imana yarabahezagiye hanyuma ukundi kwezi Imana irabavuma bivanye n'amakosa bagiye barakora niko zabakoze kandi iryo kosa hanini ryavuye ku mugore rero burya n'umugore umwe kugira ngo muzoshikane mu bwami bw'ijuru biragoye cyane ntivyoroshe bisaba gusenga cyane hamwe no kwihangana rero umaze kumbwira yuko uno munsi hariho abantu barongora umugore arenze umwe canke abagore barenze babiri canke batatu canke bane ibyo ni ibyifuzo by'uwo muntu kandi ibyo byifuzo bifite ingaruka nyinshi cyane gose kuko abanyuranyije n'ubugombe bw'Imana dusomye ngaha mu gitabo igitabo c'imigani 16:25 naturabira dusomere igitabo c'imigani 16:25 16 umurongo wa 25 kurinda gusomera haravuga hati hariho inzira umuntu yibwira ko ari nziza ariko amaherezo yayo ni inzira ishikana mu rupfu yego aho ushatse kuvuga ingaruka yo kurongora umugore arenze umwe ingaruka yo kurongora umugore arenze umwe n'ingaruka zikomeye cyane kuko umuntu abanyuranye n'ubugombe bw'Imana rero muri uko kurongera n'ubugombe bw'Imana n'umuntu abahisemo inzira yiwe idashika ejo dusanga iyo nzira irimo ibibazo byinshi irimo ibigaragazo byinshi umuntu adashobora kwikorera ngo yiture ari naho dusanga abana benshi no munsi bari mwibarabara kubera umuntu kurongora abagore barenze umwe ego abandi bana ko usanga ntibiza abantu benshi ntibize kubera abase babo bagenda baraheheta barondera abagore benshi ibyo rero bigaca bizanira ingorane ugwaruka usanga kuvyerekeye amatongo ukazusanga ahi Bujumbura wibera muri parcelle y'imetero 10 ku 10 ufise abana 8 n'abandi bantu ukazibona baraje ngo rega ni wewe papa duhe
kubera kwa guheheta usanga umuntu yagiye guheheta izabuyenza heheta mu Kinama heheta hehe za Gitega ibyo byose bigaca bizanira ingaruka umujyana mu muryango kubera umuntu yakoze ibitandukanye n'ubushake bw'Imana. Nico gituma rero twega abakristo tuvuga tuti umuntu arongora umugore arenze umwe ubwo n'ubugombe bwiwe n'ibyifuzo byiwe ariko si ubugombe bw'Imana. Kugira ngo rero umuntu abe mu bugombe bw'Imana nuko arongora umugore umwe nkuko cyabaye ikimenyetso muri bustani ya Edeni Imana yahaye Adamu umugore umwe ntigeze imwongera uyundi. Yego ico nico kimenyetso ciza cyo kugira ngo twubake urugo rukomeye kandi cyo kugira ngo turere abana bacu neza tubigishe tubabyaze umusaruro cyo kugira kandi ngo tubane turi mu rushengero amahoro kuko nagira ndakubwire sino guhenda burya umutima w'umuntu ishobora gukunda abantu babiri canke batatu bane ukunda umuntu umwe kucerekeranye n'igitsina gore abandi bose bari ibyifuzo wifuza gusa ni kwifuza gusa ariko si gukunda nkaje pasteur nkoro kugira ngo ndakunda uno mwana bandiko ndamuhenda kuko naramaze gukunda ndayisenga Claudine niwe nkunda cyane no yasize ku mutima wanjye rero wowe wundi aro kwifuza gusa wowe wundi ndamutera ikiwani dusanga abantu benshi mu telefone ngo nakumisi ngo nagupenda bariko barahenda ibyo si narakunze narahejeje warahejeje umuntu akunda rimwe mu buzima rero umuntu akunda rimwe mu buzima ikigeretse kabari urusako abari kubeshana rero ico nico kitumenyesha yuko umuntu ategerezwa kurongora umugore umwe urongoye umugore arenze umwe bari ibyifuzo byiwe kandi biba bifise ingaruka nyinshi cyane gose atazoshobora kugira gute kuzigera yego nico gituma twega abakristo tuguma kuri iryo jambo kwisi yose umukristo w'ukuri w'Imana ategerezwa kurongora umugore umwe icyo biza ati rero ugiye kurondera ugira kabiri abari ibyifuzo ni ibyifuzo by'umubiri wawe ariko si migambi y'Imana. Mu busanzwe umuntu unovuga ku ruhande rw'abakristo umuntu akwiye kurongora umugore umwe gusa umugore umwe wenyene agira akabavu kamwe ntagira imbavu zibiri iyo abagira imbavu zibiri Imana ariko mukuramo imbavu zibiri nyene canke zitatu canke zine mugabo kubera Imana yabonye yuko ikwiye kumukuramo urubavu rumwe kugira ngo irukoremo umugore nico bituma Imana hariho abandi urumva baciye bikuramo imbavu zibiri zitatu zine abona abisilamu bareba mu byifuzo byabo kandi ndazi yuko umunsi w'amateka bazobihanirwa. Urakoze cyane Pastor. Sizi niushikiriwe kumburera urashobora kudusigurira ukuntu nuvuga mu idini ry'abayisilamu bemeza yuko umugabo ashobora kurongora nuvuga umugore arenze umwe canke babiri batatu bane. Murakoze cyane. Nagira amaze sure mvuge temahoro y'Imana bane namwe ku bantu bose assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikigwa ni ciza cyane kiraryoshe Pastor yaragerageje gusigura atanga n'umurorero n'akarorero muri Bibiliya mu itanguriro kabiri umurongo wa 21 wanantwengeje cyane awusomye ngo nuko ngo Imana ngo irema umugabo ngo ikifata ngo mu rubavu rwiwe ngo ikuramwo umugore uwo mugore ngo umugore wa Adamu. Rero ndavye nka pastor mugenzi wanje hano ndazi yuko umugore we ntabwo yamukuye mu rubavu ndazi yuko yagiye kumukwa iwabo ahasanzwe aba kuko Imana irema nivyo yaremye umugabo irema n'umugore umwe kandi ndazi yuko uravye ngene Adamu yarose umugore uyu pastor aziko yarose umugore we ko yavuze ko amukunda pastor yagiye aramukwa atanga n'inkwano ubu mbajije pastor ati Adamu yatanze inkwano kwa ande ndazi ko atahari ndamubajije ati mbe mariage yabereye ndazi ko atana hamwe buze ati ndabahezage aho bandikwa ntana hamwe kandi ico gihe Adamu umugore ava mu rubavu nyene yavuye ari nkumi ndazi we yarabanje aravuka ruruyoye hamarakura dutandukanye rero kurema no kurongora namavuga biratandukanye tugiye mu kurongora bitandukanye no kurema n'Imana mu kurema ibintu agiremo ikintu kimwe canke bibiri hama bikagwira naco gituma ngaho ugiye gusoma mu itanguriro rimwe 2:7 nuko Imana irema umuntu mu ishusho yayo harabana yavuga hati maze Imana irabahezagira iti nimurondoke mugwire mwuzure isi muyiganze mugabe amafi yo mu kiyaga n'ibiguruka nukuvuga Imana niyo yahaye ubushobozi abantu bwo kurondoka ngo bagwire. Ndashimira pastor ko arasoma Bibiliya kuko ngabwiye mu itanguriro nyene ku 4:19 ngaha mu itanguriro tuja tubona abantu nyene Imana yari yaremye ubwa mbere bamaze kugwira dutandukanye kurongora no kurema bamaze kugwira kuko naho Adamu yari kurongora undi mugore ko nta warahari hari umwe yakuriwe mu rubavu abo umugore aca umugore wiwe ariko abantu bamaze kugwira baragiye barongorana kuko Imana amaze ngo ati nibagwire barondoke. Kijya gihe rero haci haboneka umuntu wa mbere yarongoye abagore babiri mu itanguriro kana umurongo wa 19 turahasoma
haravuga hati Lameki yabira abagore babiri hane muri Bibiliya Lameki abantu batangiye kugwira mu gihe ca Adamu bagiye baravyarana wibuke muri Adamu bararongoranye bavukana ubu ntavyo wokora ariko bamaze kugwira abantu bakaba benshi bagiye bararongora mu miryango y'abandi bantu bari bahari nkuko tubisoma hanyene ti nuko Lameki yabira abagore babiri umwe yitwa Ada uwundi yitwa Zira urumva aba n'abantu bakera barutanguriye batanguye kurongora kandi ibi bintu niko turabira muri Bibiliya turaza kubona abantu benshi bagiye barongora abagore benshi si Lameki gusa Yakobo yabiriye abagore bane tubisoma mu itanguriro g3:22 uraza gusanga yabiriye abagore benshi sekuru w'abizera ariwe Aburahamu tugenda twigirako yarongoye abagore batatu ugenda bisoma mu itanguriro 16:1 Aburahamu yararongoye abagore na itanguriro 25 here ku murongo wa mbere siwe gusa turaje muri ba Salomo tugenda muri ba Dawudi Salomo yarongoye abagore 1000 Dawudi yarongora abarenga 10 Muhammad arongora abarenga 10 bari 11 ahubwo mu bavugishwa n'Imana tubona batarongoye ni Yesu ntabwo yarongoye ngaca ntangara gituma pasiteri yarongoye kandi atubwira ngo bigira kuri Yesu yagiye ari umusore ntabategeza guturekera twebwe abayisilamu tukirongorera abagore kuko na Qur'ani yahacira biturekuriye kadubwira iti muri Qur'ani 4:3 ati ni mwamutinya gutunganiza impfuvyi ni murongore mu mukunda mu bakobwa canke mu bagore babiri batatu canke bane gusa nturenze ngaho bane ntushobora kurenza ikibazo ncambaza aho nyene pa nuvuga Sheikh nene ko iki nuvuga Muhammad we yarengeje nuvuga abo bane Muhammad yari intumwa y'Imana kandi intumwa kuriwe kuko nka Salomo yarafise inguvu zo kwabira abagore 1,000 muga nka twebwe uno munsi ntavyo dushoboye pasiteri niyo hare ndamuha inyandiko nyinshi cyane zerekana abo bagiye barongora abo bagore kandi nta hamwe Imana igeze babwira ngo bacumuye oya nukuri kandi Imana yekarwa ati tubigire ko mugatwe bw'abayisilamu bivanye n'igihe tugezemwo Imana iratubwira ati murongora abagore babiri batatu canke bane naho nyene n'uruhusha sitegeko nivyakunanira ucurongora umugore umwe hari n'ahantu pastor yavuze arabeshera n'Imana ngo nta hantu hamwe Imana igeze bwira abantu ngo barongora abagore benshi reka duce tubaza Imana nyene muri Bibiliya mbega Imana yavuze iki kurongora umugore arenze umwe kuko hari n'amategeko Imana yashizeho ntabwo rero Imana yo gushiraho itegeko ryo kurongora umugore arenze umwe ikamubwira n'ingene azobigenza ibona ari bibi ni kuvayo 2:1 umurongo w'10 ni Imana ivuga ati avuga hati naho niyamuharika uwundi ukaramukuharitse ukazana undi mugore ntuzohaza umuteko w'inyama wamugereye ntuzocugabanya zijya nyama horo usuma nyimba horo usuma ikiro ku mugore umwe na hari yacugenda usume ikiro cizo nyama ntugabanye iyi ni Imana irikira ivuga muri Bibiliya canke inyambaro ziwe nyimba horo mugurira imba ari gitenge c'50 nuri yamugurira igitenge c'50 ingahe 50 bose banganye canke imbuzi yiwe imbu ni kirundi ati ntuzogabanya imbuzi yiwe Imana ivuga iti nyimba kuri ya mugore warayo kabiri nuriya urarayo kangahe kabiri nimba kuri uriya warayo gatatu ntari urayo kangahe gatatu nico gituma na Qur'ani kivuga ati nyimba udashobora kugira uwadirifu ushobora kubatunga kunyene Bibiliya ibivuga curongora umugore umwe Musa ushobora gusanga ari pasiteri utugupfa atari kirenga ushobora gusanga araravye ati je ndabona ngaho utugupfa kabisa mwiranye n'umwe ubwaho Sheikh tugerageje kurikirana pasiteri aravuga ku ruhande rwiwe ariko sinzi ko ku bandi bakirisi mbwa babibona numva bafise abagore babiri batatu abakristo erega barari basomye ivyanditse vy'Imana barana ko Imana itigeze babuza aha ni Imana iraza kutubwira n'ingene bakwiye no gutantugabura ibisigi yavuze ibintu by'abana ngo abana ngo usanga ngo imiryango ngo irikirajya iratangura gushwana ugasanga ngo bagabuye ibisigi ngo matongo yaraze ibintu nkahe n'ivyo ibyo ntari navyo na leta ifatira ko mu kuvuga ngo abantu barongora umugore umwe gusa ntirirabikosa ku Mana planning familiale ngo planning familiale abantu bananirwa gukora akazi kugira baronke amafaranga baca batangura kwiyumvira ingene boza baragabanya no gukunda isi birimwo kandi Yesu yavuze turakunda mugenzi uko wikunda cyo gituma rero utegeza kumva yuko kurongora abagore benshi atari kosa urukuvuga usomye ngaha muri gusubira mu vyagezwe Imana iravuga ingene umuntu azogabura ibisigi vy'abana biwe mu gihe urongo ufise abagore benshi iyi Mana rese nibaza yuko yagiye kubivuga mu gihe yoba yari yihenze kandi izi neza yuko abantu bashobora kurongora abagore benshi none yari gutanga ibi vyandiko gutinyera uzogabura n'ibisigi izi ko umuntu abacumuye haravuga hati ni gusubira mu vyagezwe ibintu n'umurongo wa 15 ati umugabo niyagira abagore babiri ngo umwe akaba w'inkundwakazi uwundi akaba intabwa kandi bompi yabavyaye ko umuhungu w'imfura akaba uw'intabwa niyagera kuraga ntazahindure umwana w'inkundwakazi kuba uw'imfura mu gishingo cy'uw'intabwa kandi ari we mfura koko Imana ikirasigura umuntu afise abagore babiri
ntuzoce utangura guhereza ibisiga abana uco ukunda kuri wa mugore nyimbo mukunda cyane n'Imana irazi kutabakunda kumwe naco pasiteri yavuze ngo biragoye ngo kubakunda mu by'urukundo nivyo biragoye kugabura urukundo gugaburira abagore bose mugabo ntabwo ari kosa ari kubuza kurongora kuko n'abantu urabavyara ukagira ubukunze cyane muganizo ko nujya wundi umwanga no ku bagore burya nuko nyene bimeze umaze kugira abagore babiri batatu ushobora gusanga hari icyo uyafise uri adafise urabizi pasiteri ugasanga kiramuryoheye iki kintu ku mugore wa mbere cyangwa ku wa kabiri ugasanga arafise umwe wese cyarusha uwundi muri ico gihe wewe uri umugabo ubu ufise ikintu ukunda kuwo mugore hari igihe usanga ku wa mbere wanashaka barakibuza ukagisaga ku wa kabiri abubatse barabizi ni nacyo gituma Imana yavuze ati ntuzoce utangura kubera baryohewe cyane kuri uryo wundi uca uhindura wa mwana w'imfura ngene bari kumuha ibisigi uca umunyuranya na wa wundi kuri wa mugore ukunda n'amakosa ngabo ubukoza amakosa ugerageza kugira ubadirifu no kuvuga ukabaha kumwe isi novuga abakozi bavuye ati mugerageje kurikirana no kuvuga ukuntu Shehe yagerageje kudusigurira atubwira yuko ngo wewe ngo kumva ku ruhande rw'abayisilamu bobo novuga kurongora umugore arenze umwe ngo sigo soko no muri Bibiliya yabidusomeye biriyo ariko ikibazo cyane bagafata je kintu genda nabemerere ego murabana n'ukuntu yambariye cyo bansi niyambare nk'umuntu nyedini yambare nk'umuntu ari mwisinyire mu iduniya aremwe n'Imana umuntu aza gutsinda ngaha je tutugenda tujanye canke namindure ni muzu we nimuza kumisha iyo kanzu yawe ndagena ndayitwaye unza kumiyo koti yawe ngena ndayitwaye nta kibazo sivyo none je uza kusigurira neza za kunshira hagati ngavuga ati je uyu unye ndamukurikira je ndaza kugenda aho musigurira neza gusa tubitahura kandi hari nabandi bahari bakora dukurikirana hari abakeneye gutahura kumburira abo nyene bakeneye kuvyo kuko ni benshi basige bavyitwaza uvuga bakavuga ati ngo twebwe kurongora umugore umwe ntigishobora gukunda cyangwa bakavuga ati nga kurongora umugore umwe nivyo bakavyitwaza kumbe bafise izindi mvo ziwabo sivyo nega Shehe nivyo kumbe sindi nka pastor kumbe twumuha nkindi minota biragerageza dusigurire asa n'uwopoza ivyimviro vya mugenzi we Shehe ari hano kuri no ruhande Imana imuhezagire Shehe kubera ategerezwa guteteranye n'ivyarimyo n'ivyakunda hanyuma Shehe dusomere ngaha itangiro 6:6 twumingene habo haravuga hati uhoraho yicuza ico yaremeye abantu mw'isi bimutera intuntu mu mutima uhoraho haravuga ati abantu naremye nzobamara mw'isi uhereye ku muntu n'igikoko n'icikwega n'ikiguruka mu kirere kuko nicujije ico nabiremeye subiramo gato uhoraho yicuza ico yaremeye abantu mw'isi bimutera intuntu mu mutima uhoraho haravuga ati abantu naremye nzobamara mw'isi uhereye ku muntu n'igikoko n'icikwega n'ikiguruka mu kirere kuko nicujije ico nabiremeye Imana iguhezagire gusoma neza abantu twagiye tugambanira Imana kuko uko Imana idushaka siko turi uko Imana yadushatse siko twabaye kuko Imana yashatse yuko iturongora ariko twebwe turayigambanira twumvira ijwi rya wa mugwanizi muri kwa kumvira ijwi rya wa mugwanizi ari we Satani bituma dutangura kugenda ibinyuranye uko Imana ishaka araha abantu benshi rero cyane bace bifatira inzira yo kuza barakora ibyo bashaka ati ko narose ntuzeye Adija naho noshira ko Sumaya ntangorane yego nibyo umugabo ubona guma kobeza ko cyane cyane mu kuvuga ashiza amanga kubera ari byarimo aha ni ngumiyo yingu bitangana gusa ndazi kumbonesha ko ndazi navyo yo kubaho yo pfa inkubitira ajya hanze rero Shehe nanje no mubaza ikibazo sinzi uko umwanya wo kubaza wageze nta kibazo umwanya wo kubaza ndibaza none gashe kuri kuravuga mu majambo yose yego ngenda kubaza ikibazo muri abo bose w'Imana yabwiye ati mukozi wanje canke muntu wanje mwiza nkunda kurya mugore naguhaye ari umwe genda wiyongera uyundi n'uyuwe uri muri Korani 4:3 uwo murongo uravuga ati nyimba vy'ukuri mutinya utagira neza impfuvyi ni murongore mu mukunda mu bakobwa mu bagore babiri batatu canke bane ni wabona udashoboye kubatunganiriza rongora umwe gusa no kuvayo ibinenge umurongo w'icumi Imana avuga ati ni waramukuhariza ukazana uwundi mugore kuvugira abizi ko biriyo iryo tegeko rirahari unashima we pastor mu misugiye kugira ibibazo igituma utarongora abo bakobwa n'abagore ikibazo giye kugira pastor n'abamurushengera rongoye n'iki gikurikira tufatira akarore mu Burundi ngaha turi ku isi Imana yaremye abahungu bake n'abagore benshi abahungu bahitangwa n'intambara abahungu benshi usanga bagiye kubera abapadiri abandi abafurera abakobwa nabo bagoma bavuka ku bwishi gusumba abagabo abagabo bahitangwa n'intambara magisida menshi agahitana abagabo agaca haba abagabo bake ku isi n'abagore benshi muri ico gihe rero Imana niyo yaravye arabona ati none abandi bagore bataronka abagabo bizogenda gute kuko ndagwakore nko mu Burundi bavuga turi miliyoni 10 mu Burundi none miliyoni 10 bakavuga ngo abakobwa ni miliyoni 7 abahungu nabo ngo miliyoni 3
none umva za miliyoni 3 z'abahungu nibatora miliyoni 3 z'abakobwa hazosigara abakobwa miliyoni 4 batazigera bumva icitwa umugabo batazonumviriza ahubwo bazogutwara n'ujya wawe uri kuravuga uravyumva umugore wawe bazomutwara wewe bagutware kuko bazoba bababuze nico tubona umumara bwabaye bwishi umwe akwega hari uragakwega kubera twahivye amategeko y'Imana n'ivyo Imana yaturekuriye rero pastor ingorane mugiye kugira mu rushengero mu abakristo mwe niyikurikira abakobwa banyu ni benshi abagabo ni bake hari cyane ngo kiri muri Yesaya kigiye kubashikira mu minsi iri imbere aho Imana ivuga iti ati kuri uwo munsi abakobwa ndwi hana bamwe bane b'abayisilamu twe twaragabanije twe nta ngorane dufise ingorane zo kuri mwebwe ati uwo munsi abakobwa indwi bazofata umugabo umwe nko pastor bamufate hano bamucakire ari indwi wumve sinzi kuzobiku uragaba pastor uragaba bati tuzokwirira ivyo kujya vyacu bimwe vyo kubaronderera irasiyo nta bizoba bikirimwo bimwe Imana atubwira mu kuva 2010 kuteza kubagaburira tuzokwirira ivyo kujya vyacu tuzokwiyambika impuzu ntibazo bakikubwira ati tugurire za mpuzu ni babakobwa ndwi ni kuvuga babakirisozo barananiwe baka kubarongora babaye benshi bagwiriye ya mategeko y'Imana ati bagaburira bambike ongera murangura amabanga yabubatse neza ubahaye ubakurakura niki ku mwanya mwiza umva bizoba vyarananiranye ati tuzokwiyambika impuzu zacu kimwe gusa uduhe kutwitirirwa izina ryawe nawe ugire gute uduteturure pastor n'inyarikire muri Bibiliya none pastor uzobishobora abakobwa indwi nkurikiranye neza ni kibazo pastor yabajije wewe umwishura kandi uciye n'umubaza cinda namubaza pastor ntabwo higeze nshira ikibazo cyane kuko dukoresha Bibiliya nta korone tubona ngaho idereka byuvuga byose mu Qur'ane nibutse neza mu kukwishura umenga yatanze umurongo wo kuvayo 2010 bisigura bashite kuvuga yuko ndakubajije ubunyene higeze yishura ntiwambajije ati ni Imana yego muri abo bantu bose bagiye barongora abagore batatu canke bande wavuze ba Dawidi ba Ibrahimu kuko ndazi yuko ari gitara kuvuganye naye ndabizi yego ninde muri b'Imana yategetse ati wa muntu wanje wa Abrahamu canke Adamu canke Dawidi urazi ko wankunze ugatona imbere yanje wanyubashe wagenanye nanje neza rero mwana wanje Dawidi canke Abrahamu ni wiyongere na Sara canke ni wiyongere na Keziya ni hehe nico cyanditse kiri muri Bibiliya kivuga ivyo bintu mugabo tubona babikoze bose yari amaso yabo y'ibyifuzo byabo ariko Imana yabwiye ko bacumuye Imana ahubwo yacibahezagira ahubwo bakoze amakosa kandi n'ingaruka yobo yarabaye ahubwo yacibahezagira igihe Dawidi yipfuye igihe umwami Dawidi yipfuye umugore wa Uriya akamurongora akagenda yishe Uriya n'Imana yaramuhanye urumva ni kuvuga rero no kuri Salomo menga n'Imana yaramuhanye kuri Salomo yafashe irwandoniza abagore benshi mu nyuma abo bagore bamukura ku Mana bamwibagiza Imana atangura gusenga ibigirwamana Imana none yaramubwiye ati ngiye kuguhana mu nyuma aravuga ati Mana n'ukuri narahemutse mbabarira asubira ku murongo abagore bari ko badikoresha amakosa n'umugore wa nyene cyubaro mukuru w'igihugu yarabivuze ati umviriza ati ubushinga amateka mu kigoba pana mu rugo kijya kintu aravuze cyo kivuga abagore benshi bigira ingari imbere y'abagabo none umugore yigira ingari imbere y'umugabo ari umugore umwe mbega umaze kurongora bane bizogenda guteye mugabo mwari muri Islam n'intoke bazozicana nayo mano bayaci ntibikunda ntibishoboka Imana ntibishigiki je ndatahura pastor igituma ariko aravuga ayo majambo yose kuko simbora igituma yarongoye kuko ugiye gusoma abikora into ba mbere indwi umurongo wa mbere mwarandikiye n'ikete Paulo mubabonye ibibazo nyimba mwananiwe gutunga n'abagore kuko gutunga abagore n'itegeko ry'Imana kubatunga mwebwe rero hari cyane ko mwandikiye Paulo indwi mubikora into ba mbere indwi umurongo wa mbere ati ariko kuvyo mwanyandikiye ikiza no izina muhungu atohuye n'icitwa umukobwa tuzitwa murongora uyu ni Paulo karabahinyisha ariko kubwo ngo kwirinda gushakana umugabo wese ngo agira uwiwe mugore n'umugore wese agira uwiwe mugabo asa amajambo y'Imana umugore umwe ariko niko n'amajambo ya Paulo karavuga abonye ko byabananiye kubatunga werekera naho Paulo atubwira ngo turongora abagore ndaje nico kimwe twavuga tuti nivyo udashoboye gutunga abo bagore rongora umugore umwe mu gihe byakunaniye nico nabwo tuje gusanga wewe nyene kubatunga byo kugora navuze hari ibintu bitatu gitonde gw'Imana tubwiye muri kuvayo 21 umurongo w'icumi gumuvyirengagiza
ni waramukuharitse umva Imana ninzi ati ni waramukuharitse razi ko guharika byemewe ntuzohe fate ngo gabanye impuzu warugurira umugore wa mbere nivyo umugaburira umuhereze inga ninge no bararira kabiri nyimba kumwe ni Imana bivuze nuravuguruza Imana gapasta nyimba Imana ivuze uko duca dutegerezwa gukora ivy'Imana yavuze kumva ashobora kurongo ega sinitegeko ngo barongorere rimwe Imana nuruhusha utandukanye uruhusha kandi twe bose tubaye inkwano ugihagiye muri Korani kane uri kurasomora yibona guteza kubaha iki inkwano ukabagira gute ukabarongora ubonye bikunaniye nyene ucurongora umugore umwe hari umugabo usanga atomenye gutunganiza abagore babiri bashwaye nkaho ucureka ntavyo ushoboye kubagaburira ugasanga ntavyo ushoboye ugasanga hageze byane byo kuryamana nabo ugasanga utugufu twiwawe n'umwe ntakwigwa kirazira kongera gashya ikibazo nce nifuza kubaza kandi kunda kwaza shira nyene ko tuzi ko abakobwa bafise ka kantu ko kwikunda cyane aguma shaka yuko abari wakundwa cyane ibintu vyiza urubibona n'igihe nuvuga umukobwa agiye kurongorwa mu rugo harimo mabukwe harabamo kantu kinjyane kwera kwikunda kwa cyane sinzi ko rero bamaze kuba babiri batatu bane batanu bica bigenda gute bigenda gute umugabo bigenza gute muri ico gihe hari inyigisho Yesu yigishije muri Mariko 12:28 ati abantu basenga Imana imwe rudende ati uce wongera ukunde mugenzi wawe nko kugira gute nkuko wikunda urya mukobwa canke umugore azikunda akabona yuko urya mugenzi we nawe ariko arayerera mwugaburira umugabo we ni boss afise inzu zitatu ntashobora no gusaba ati reka mbwira umugabo wanje arongora urya mukobwa akayerera mwibarabara mushire mw'ijyanzu uwo ntazabona ubwami bw'ijuru wati rero ubu dufate Shehe arafise umugore Shehe afise ubutunzi ameze neza cyane umugore wiwe abonye uwundi umugore hari hanze ariko arondera ubuzima ntisi bwiza uremeza yuko umugore wawe yotanga amategeko akakubwira ati mugabo wanje genda urongore nujya umuzane nawe nyene agira ubuzima bwiza nivyo Imana idutegeka kandi bama babikora bama babikoze kugira ngo ujya mugore nawe ave mwibarabara agire ahabarizwa kuko burya umugore ari mwibarabara wenyene hari ibintu byinshi ababura ko babura cyakindi Imana yamuremera Imana yamuremeye umugore nawe umugabo nawe Imana imuremera umugore urumva ariko turavye gato y'ipast ni Shehe turabona menga abakobwa sinzi ko byo bakundira sinzi ko uwo mugore sindamubona sinzi ko birashika sinzi ko duhera naye aho byashitse wowe ufise umugore jewe gisinage nico gituma umugore nubwo uzoba umufise ari umwe ntazoreka kugufuhira umugabo kuko niko baremye niyo ndemana zo mwamanira inyota umugore yamanira inyota umugabo ni ngombwa ivyo bitegereza kubaho noneho usha witwa umugabo wagavyiki tegeza kuba umugabo ushobora guhagarara hagati yabo bagore ukabasera ugo ukavuga uti murakundana muteza gukundana wewe ico ndaguhaye nuri ndamushira abagore kajya kantu kazokwama karimwo kuko kuri Aburahamu vyarabaye abwira umugore wiwe aramuzanira umugore vyarabaye nyene mwitanguriro 16 murongo wa mbere ni umugore yamuzaniye umugabo umugore niwe azanye ego hamwitanguriro 16 murongo wa mbere ni Sara aragira abwira Aburahamu ati nawe twabuza kana ndabona uyincoreke yanje uwo yigira umugore wawe kugira ngo twibanire ya ncoreke imaze gushika yaravyaye umwana avyara Ishumayeli amaze kumuvyara wa mugore acarashavura ko yana atavyara Sara arashavura iyo ni kamere ni ngombwa bizokwama imeze uko nyene wewe rero umugabo uteza kuba hagati ukamenya uza kugera bajya abagore bawe niko vyagenze Aburahamu yaragenga harabajera gushika aho umumarayika azabwira umugore wa Aburahamu wa kabiri ati genda uce bugufi wubahe ntiyamubwiye ngo Aburahamu yacumuye oya yabwiye ati ca bugufi gushika cyamubwiye ati n'umwana uzovyara ari mu nda yawe azokwitwa Ishumayeli wa mugore agira kabiri wumve iyo niho ikimirimwo Imana yabwiye ujya mugore kuko yari ifise isezerano Imana yateguye kuri ujya mwana azovuka ku mugore agira kabiri wande wa Aburahamu ndazi na pastor niyo biharira arabizi ko ariko bimeze pastor ntavyo woharira kuvyerekeye uyu mwene data ndumva guma kwita squat kibaza cagenda hari abdugara kwita squat wowe ntarakwitira gushaka n'ubu gusa turashobora kubandanya nanje nubaza akabazo pastor oya urumva je shaka ngo twavuye gaha ujya umenyesha makuru ntihatanze umwanya kugira ngo banyishure ndera shaka umusubire mu kibazo kandi ugira gatatu kugira acumve ha mucuvuga ati inyishu nari nkeneye niyo canke ntiwayishuye kuna n'ubu nguma ndabivuga ariko agumagenda hari yasura agenda aja mu kirekura aja mu kiyanga aja ku mukerere nabagize ikibazo kivuga uko kandi ndagomba mu Isilamu wose ariko arankurikira no kuri ahari hose aherereye yumve neza kino kibazo cyane nabagize ikibazo kivuga ngo mubabanye n'Imana bose ab'Imana yakunze bose abubasha Imana bose mbere ni kuri abo barongoye abagore babiri canke batatu barenze umwe n'uyu Imana yavuze ati ko naguhaye Sara ndakongeye Anita ndakongeye kandi nakwizera naho nyene cyane nifuza kubaza pastor kuri Aburahamu
ni Imana yabwiye Abraham aje kurondera ijyanshoreke byageze gute kuri Abraham yari afise umugore wiwe Imana yamuhaye wisezerano ni Sara umugore agira kabiri urya ijyanshoreke ni icifuzo c'umugore we wa mbere si icifuzo c'Imana kandi si icifuzo ca Ibrahim ariko dukurikiranye baravuga yuko ngo Imana ntiyavyakire ko ni mu marayika yaciye aza aravugisha ijyanshoreke abwira ati genda wicishe bugufi ntugabe ujya mugore wa mbere kuvyari vyabaye urumva habayemwe amakosa ariko kandi nayo makosa kubera Imana yakunda Abraham cyane ntigeze igomba gutererana ibyacoreka mugabo amakosa yarabaye nyene n'ubundi byifuzo by'umwana w'umuntu byamabizana konsequence byamabizana ingaruka uko niko bigenda nico gituma dukwiye kugendera ku murongo w'Imana tukifuza iby'Imana bishaka ko apana kwifuza twege ibyo dukeneye byarazanye ikibazo n'ubu ugiye mu bya politike duza dusanga bajya abana ujya Ishimayeli n'ujya Isaka ni bombora n'ubu ntirarahera uzobaze abazi bya Bibiliya cyane ni bombora ntirarahera kubera kugeza kuri uno munsi rero ico novuga Shehe rafiki yangu Shehe nkunda cyane ntarangishira ikibazo yagumya gikwepa mugabo ngira ngo niko nyene bimeze yagumya kwepa cyane nta muntu numwe Imana yigeze yongera shagira twemeze ariko bajya badawudi bose kwabaye kwifuza ati nakana kari demo baje ujya tambuka neza nakana kafise ibisubi nini ingo ikikwegera ntabwo wari umugambi w'Imana ati nubu niko babikora n'abagabo n'ubu no kuvuga n'umukristo wese niho bari kakora ibyo bintu byo guheheta n'ukuri icyaha gikomeye cyane makuru ujya mugore wawe nyamba atanzo afise mureko yoga amazi meza umugore tuvuta yisi tukirindira turondera umurongo ino pastor shaka kubaza ati mbega biba ubusambani ryari biba ubusambanyi mu gihe umuntu arenze ibigo mu gihe umuntu akoze ibinyuranye n'ubugombe bw'Imana basambanye nkaje ndenze ibigo no basambanye ubugombe bw'Imana rero ni gute ubugombe bw'Imana ni bumwe nagira bo kugenda gukwa ko Ndayisenga Claudine utiyongeje neza hanyuma tukagira mariage imbere ya pastor akaduhezagira tukabana ubu tuba dufitaniye abana batatu ubwo bugombe bw'Imana ngiye naye ndaraba hari hirya ni ntiyaro ni VIP ni kinyumera amapenzi ya muntu Pastor Sharifu kandi kubaza ati mbega iyo bitashika basi sivyo ndabifurije mbana ntibyanashitse iyo byashika ugasanga nuvuga ni Claudette ni Claudine ntarunga ikibondo hama bigaca bishika pastor agaca yifuza ikibondo byose bigenda gute wege rero ijambo ry'Imana twakurikiye ritetereza umuntu Imana amazi umuntu oyaye usomye ngaha muri Zaburi 113 rero ku murongo wa 6 turabibona Imana twakurikiye itanga abana itanga ibibondo naho yari kumubura nari kwihangana Imana ari kunyishira nkaronga ikibondo na Ibrahim yamaze imyaka irenga 25 yari ihanganye imyaka 25 kubera Imana idatetereza yamuhaye ikibondo ujya mugore wiwe Sara aravyara Abraham afite imyaka 100 Sara nawe afite imyaka 90 Imana rero twebwe twahisemo dusenga dukorera uno munsi turirwa tubwira abantu ntimara amaza n'udafise ikibondo nareme ejo azokironka mugapana kwicira inzira ngo ngiye kurondera kanaka ngo niho no kironka we bandanye usenga Imana izokweza aravuga yuko ngo munyuma Sara yaronse ikibondo yego umva Abraham yo yihangana akareka gukora bijyanye kumbure yari kuruharuza n'ubundi rega yaramuroza yego Abraham ntiyari kwihangana kuko ryari itegeko ry'Imana ryari n'isezerano ry'Imana kuko yari ifise amasezerano kuri bajya abana bose babiri hari isezerano ryategeza kuba kuri Ishimayeli imbere ya Isaka iryo ryarabaye nawe pastor abizi iryo sezerano ryabayeho ni ukuvuga Imana ntiyigeze aguma mbaza ngo hana Imana yavuze ngo genda murongore nawe nyire kandi Imana akubwiye ati genda urongore umugore Imana ivyivugiye bitavuzwe n'abantu muri Bibiliya urahahiga ukaronka uwo murongo Imana akubwiye ati genda urongore pana ngo naremye urahafise none ni Bibiliya ntiyuzi dutega kurongora umugore uranyereka Imana yagutegetse ati genda urongore umugore umwe Imana ivyivugire kuko ivyo ndiko ndakubwira byose byavuzwe n'abantu ucuvuga gukeneye Imana ivyivugire Timotheo wa mbere 3 umurongo wa Timotheo wa mbere nta Imana ivugayo havuga Paulo dugare kwijambo Timotheo wa mbere 3 rimwe haravuga kujya bazezwa shenge siko havuga Timotheo wa mbere 3 umurongo wa 2 dash nta Imana iza kuvugamo oya nakumva yuko atari cyagizo cy'Imana Timotheo wa mbere nta Imana ivugamwo banga twese dutawe no munsi nyene iri jambo nijye kwizegwa iki ni cete ca mbere Paulo yandikiye Timotheo yego soma duga kujya ati iri jambo nijye kwizegwa umuntu niyagomba kuzezwa ishengero
abayifuje ko ciza nuko umuzezwa shengera akwiye kutaba kutaka kumugayo kandi akwiye kuba umugabo afise umugore umwe gusa. None wowe ufise bane abakwiye kugira umugabo umwe gusa. Bisigura Paulo aje gupinga Aburahamu ko Aburahamu yarajejwe ishengero. Dawudi yarajejwe ishengero. Kuri Dawudi havuye ko umugore wiwe imbara umurema atari w'icenda. No hamuka Maria nyina wa Yesu. Kwanza iyo ni nyungu. Iyo Dawudi arongora umugore umwe mwe ntimwaronka Yesu. Inyungu yagiye kuboneka Dawudi arongoye abagore benshi ku mugore agira 7 atari 8 gutyo. Niho hagiye kuboneka ko Maria nyina wande wa Yesu. Bisigura yarongora urya mugore umwe we wa mbere gusa mwe n'ubunyagakiza mwirwa muraririmba ntimamufise namba. Iyo ni nyungu yo kurongora umugore arenze umwe. Paulo aje gupinga abavugishwa n'Imana n'intumwa n'abahanuzi. Kuko na Dawudi yarazejwe ishengero. Dawudi yari umuvugishwa n'Imana, yari intumwa y'Imana akomeye cyane. Yakobo yari umuntu akomeye kandi Imana yakunda. Dawidi ngahanye ndagwa akaroro nga muri Samuel wa kabiri ugiye kuri 15-16 yabiriye incoreke ziwe 10. Dawidi yarazabiye yazirongo yazigira abagore incoreke 10. Aho simbuza abandi bagore basanzwe. Yani ivyifuza mugabo se muganda. Nta namwe Imana nyigeze muhana nawe nyene. Dawudi oya nukuri kiretse hari ibintu yarose. Kiretse ko Imana muri Luka 3:28 nturogote pastor. Ndagusavye nturogote kuvy'Imana bivanye n'ivyo wiyumvira kuko ngati mu vy'ijambo ry'Imana nturogote. Oya Bibiliya iringangi kandi ndibaza ko mwese muyemera. 3:28 Luka. Utwumve kuko oya tuvanga duse dutahuye. Tuvanga dutahuye. 13:28 sorry. Haravuga hati aba bose bararongoye abagore benshi. Reka twumve icimana abavuzeko. Kuko ntavuza usanga wacumuye twaba ducumura. Aho niho hazobamarira no kuryarya isi yazamenyo. Aho muzobonera Aburahamu. Aburahamu yarongoye abagore bangahe? 3. Na Isaka, Yakobo yarongoye bangahe? 4. Nkuko yabavye ko abahungu 12 nibo bava ku muryango wose w'Abisirayeli. Umbirizo Yesu yagiye kuzanana. Yavuye mu muryango w'abarongoye abagore benshi. Uraza kumwe ruvya turutondeke ndakwe Yesu yazananye. Uravyumva? Uyu ni Yakobo. N'abavugishwa n'Imana bose bari mu bwami bw'Imana namwe mwibwe muhindiwe hanze. Kirazira kuza guhindura ivyo bavugishwa n'Imana bakoze uri umwana w'umuntu nka Paulo. Kuko baragiye barongora abagore benshi. Imana ibemereye ijuru. None nkaje nka Idrissa jewe canke Pasitori mugenzi wanje hano. Tuza kuvuguruza Imana gutera amaze kwemerera ijuru kandi barongoye abagore benshi. Ni haje hano Paulo yandika, ni Paulo yavyanditse sivyo yabwiwe n'Imana. Nukuri Paulo yavyandikiye sivyo Imana yamubariye. Kwikete baba bari mwamwe bana mwandikiye. Sibira gusoma abikorera wa mbere. Ni kwa Paulo nyene. Kwa Paulo nyene. Ni kwa Paulo nyene niyo dusubiye. Si ku Mana. Tugiye kwa Paulo. Wazi revyo Paulo avuga hanini. Nibyo bamwandikiye karatanga inyisho nk'umwana w'umuntu. Ni nkuko nawe bo kwandikira. Nkaca ntanga inyisho. Ni nkuko nanje no kwandikira pasteur hano nawe akaca duha inyisho nk'izi nyene bivanye nuko yabonye umugore nyene usanga mpira bigo bimeze nabi agaca bona ati je ndabona umpenga mwobireka. Na Paulo niko yavuze. Nahane si Imana oya nukuri. Nawe arabizi ko tamurongo Imana ivuga ngo rongora umwe. Kumenga ufise ubwoba no. Twagiye ku 10 yaravuga ati ariko niho bambere gabane cindwe. Umurongo w'10. Abamaze kurongorana ndabagera ariko si jewe n'umwami wacu. Umugore yoye kuvana n'umugore wiwe. Umugore yoye kuvana n'umugabo wiwe. Ariko aramutse avanye nawe abe igisubira muhira canke yisubize hamwe n'umugabo wiwe. Kandi umugabo yoye guta umugore wiwe. Subiramo ahantu neza. Abamaze kurongorana ndabagera ariko si jewe n'umwami wacu. Umugore yoye kuvana n'umugabo wiwe. Ariko aramutse avanye nawe abe igisubira muhira canke yisubize hamwe n'umugabo wiwe kandi umugabo yoye guta umugore wiwe. Uwo n'umugore icagezwe cy'umwami Yesu Kristo icagezwe cy'Imana nico Paulo Imana yari yamubye ati andika no majambo niko kwandika ati umugabo ye kuvana n'umugore wiwe n'umugore ye kuvana n'umugabo wiwe nuwo bikora akaja muhira bigisubiramo ntasubira kurongora n'umugabo nyambataye umugore wiwe agumuko nyene ntiyemerewe no kuza guheta ku bandi ngo nikora tamugora afise uko niko ijambo ry'Imana ritubwira twebwe abakristo naho nyene pastor shaka kubaza shaka ntahuze ko turavye biriko biraba uvuze ati rero iyo umugabo n'umugore batandukanye umugabo ntaba kwikurongora undi ntaba kwikurongora undi none ko rikino haba ama divorce n'amakosa ayo n'amakosa none ko riki hama haba ingo bijya byose ni mu buryo bw'umubiri si mu buryo bw'Imana ndibariza arabona bibonye pastor umugabo yaratandukanye n'umugore wiwe hanyuma baratandukana beramenya ko batandukanye ariko mu nyuma tubona umugabo asuye kurongora undi mugore kandi baca baje kubahezagira mu misa
Yari kosa niyumve ko amakosa ku mvugo ya Paulo ntivyemewe ahubwo abagore b'abakristo baragowe n'umugabo apfuye ntarongorwa ni ku mategeko ya Paulo muga kuyimana nicagezwe c'Imana niko biri yatu Paulo ariko yavuze reka tubaze Paulo gatandatu hanyene oh yasubiramo hajyanye erega nihondi wowe wacugenda ku 10 reka nanje mbere gatandatu umve ko nicagezwe c'Imana mumvikane usubiremo abiko niho bambere gabane cy'umurongo ushaka ku 11 haravuga hati abamaze kurongorana ndabagera ariko si jewe n'umwami wacu umugore yoye kuvana n'umugabo wiwe ariko uramutse avanye nawe abigisubira muhira yani hasuye kurongorwa canke yisubize hamwe n'umugabo wiwe kandi umugabo yoye guta umugore wiwe siko wavuze ucu tubwira ngo nicagezwe cy'umwana reka tumwibariza nyene Paulo kuri gatandatu tumve ko ari cagezwe ureko ataguhakanira Paulo avuga ati ariko mvuze ivyo ari ukwemerana si vyagezwe mbagera Paulo si vyagezwe ariko aravuga n'amajambo yiwe bwite nico tumana kubwira ati Paulo ngari cyate mwari mwandikiye ariko aho duhereye rimwe wagiye 10 impereye rimwe izina muhungu atohuye n'icitwa umukobwa simbare gicuwa murongo ari muturekere ariko kubwo kwirinda gushakana umugabo wese agire ngo wiwe mugore uyu ni Paulo abivuga n'umugore wese agire uwe mugabo umugabo ahe umugore wiwe ibyo akwiye kandi umugore nawe abigenze atyo ku mugabo wiwe kuko umugore ataganza umubiri wiwe ariko uganzwa n'umugabo kandi umugabo nawe ntaganza umubiri wiwe ariko uganzwa n'umugore ngo ntimukimane shiti kumbure musezeranye igihe kugira ngo mubone uburyo bwo gusenga kandi mwongere mubane satani ntabageragereshe kutirinda kwanyu ariko mvuze ivyo ari ukwemerana si vyagezwe mbagera none umuntu atazanye ivyagezwe ukabutubwira ivyiwe ariko atubwira ivyande ngerageje gukurikirana ukuntu Shehe avuga ati ivyo Paul ivyo yanditse n'ubwa Paulo nivyo iwe yishura kuvyo uko avyumva musi vyagezwe sasa sinzi kubitahura nawe hajya twe twahereye ku 10 nawe yahereye ngaha kuri kangahe gatandatu umva wewe bisigura yuko ari byo wasimvye wewe ari byo utasubira ibi jewe sinabikozeko je nakoze kuri ibi avuga erega no mu rushengero basomera ukunyene ngo no mu rushengero basomera yarashitse reko cyagizwe cy'umwami ati umugabo ntiyahukana n'umugore wiwe nicagizwe cy'umwami apana cyagizwe ciwe cy'umwami nico yarageze Paulo nta cyagizwe cy'umwami yarafise tubwira Shehe uramwemera Paulo wewe oya Paulo nta cyagizwe cy'umwami yarafise reka ndamukosore pastor ngaho rero aho nishaka kumvikana ko Paulo ntawe wemera sivyo wewe nawe Paulo uramwemera cyane gose kumure mushaka kurunda urundi murongo mwiza kumure mwese mwemera Paulo wenyene reka mandira munda mukosore ntasuvuga ivya Paulo 11 umurongo w'17 Paulo nta cyagezwe cy'uhora hafise nta ni cy'umwami afise oya nukuri ntuso gwitwaza ivya Paulo tuvuga ibindi haravuga ati 11:17 abakorino bakabiri ivyo mvuga simbivuga nk'ijambo ry'umwami wacu ariko nabivuga nk'uvugishwa n'ubupfu nizigiye ko afise inyanduruko yo kwirata none uyu muntu umva ari cyagezwe cy'uhoraho gute canke cy'umwami kandi yaguhakaniye nkeneye Imana we pastor kubwire ngo rongora umugore umwe kandi iyo nyandiko yime ahantu yanditse simbuze ngo ndakuremeye rongora kuko kuremerwa no kurongora biratandukanye Imana yaremeye Adamu ntabwo barongoranye yaramuremeye muramuha twebwe kitubwira ati mugendere rero muvyare mugire gute murondoke no haci haza y'amabwizo yo kurongora no kurongorana no kuza turatanga iki inkwano impahana Imana yakubwiye ati genda urongore umugore umwe nukuri Bibiliya ngiyi fasha uwo murongo twaduze kwijambo ndibaza ntuhabye wiruka mu ahubwo we urazi ko ndagukunda cyane utaraduga kwijambo gato nshaka kibazo dusubira inyuma hari kuri Adamu na Eva biraboneka yuko ivyo byose byaje yuko Adamu na Eva bamaze gukora yego bamaze gukora kijya bisigure ko batakora ni kibazo umuntu ashayibaza mbege iyo batakora kijya gicumuro byo kugenda gusa abandi bantu bari kuva igicumuro kihe bakoze rega ntigeze bakoze cyo kugicamwa gusa n'ubundi rega bari kuvyara kuko yari umugore n'umugabo mbega imigambi y'Imana yari yategereje ko Adamu na Eva baba muri paradizo gusa imigambi y'Imana kwari kugira ngo irongora abantu iboriente ugushaka mugabo abantu bamaze kumvira satani baca bagenda mu bundi bushaka Imana itagomba baba batangiye kuba sase nike n'Imana rero Imana ni yatanguje urugo imaze gutanguza urugo kandi urugo rw'abantu babiri iravuga ati umugore azovi wabagenda rogogo n'umugabo wiwe n'umugabo avi wabagenda rongora umugore wiwe babana ari babiri ivyo Imana yabikoze uko nyiko yari imaze kubona yuko ibintu byose byari bimaze kononekara Imana yabikoze uko niko yari yabiteguye nuvuga byo gutwarana kugirana mariage gutwarana
yabikoze ko nyakora Adamu na Eva baramaze gukora ico gicumuro oya yari umugore n'umugabo iko yarasanga ari umugore n'umugabo mvuga bamaze gukora ico gicumuro ko ari ibindi byashe byibonekeza mu nyuma abo bavukana bavyarana bamaze gukora ico gicumuro hanyuma Imana ikabirukana muri bustani ya Edeni haciye haba ukutagirana ubusabane n'Imana abantu batandukanye n'Imana abantu batangura gukora ibyumviro byabo bashaka batangura gukora ibinye n'Imana Imana irababara ngira ngo isi ya mbere yego n'isi ya mbere murazi ko Imana yayikuyeho yose imvura yaguye iminsi 40 n'amajoro 40 yego bivanye nuko abantu batangiye kugenda nkuko Imana idashaka rero n'ubu abantu benshi bariko bagenda nkuko Imana idashaka mu kurongora umugore arenze umwe kurongora umugore arenze umwe ni ibyifuzo by'umuntu si umugambi w'Imana kandi ibyo byifuzo by'umuntu byamabizana ingorane muzanira ingaruka iminsi yose tugiye gusoma neza tukaraba ngaha muri Mariko duca turaba ico Yesu we yabivuze ko nawe mu isezerano rishasha kubera ngaha mwene data twahagaze mu isezerano rya kera cyane kuko ari ryo yumva ari ryo rimushigikira cyane urabona mugabo ndabona yuko nengi nguvu zitangiye kumuherana tugiye mu isezerano rishasha ndabona ko inguvu zitangiye kumuherana rero isezerano rishasha ryojo ryaje rero arakabirya kuko naho tubona intumwa zagendeye na Yesu zigeze zirongora abagore barenze umwe cyane naho Yesu yabwiye atebana murazi yuko bari abambere barongiye abagore 3 canke 4 namwe ni mugerageze nkana kimwe ni nguvu zanyu no musi shari karanyemeza yuko jatanga ubufise mugabo ego nipora nyene ndokora amakosa yo ntijijuye wakabibona usumba di pastor iryo bana naryo no kubaho reka rero turabira akabijya ngaha ashiyo gutiza niho yobibona neza muri Mariko rero turabe muri Mariko muri Mariko igabane c'10 dore ku murongo wa mbere cyo ku 12 ndagomba bibiri musobanurire neza shike tahure neza ubwanwa bufuka umunwa kuko umenga ntarembe oya nuko hasi no kwemera kuko Imana ntavyiranyemeza Mariko 10 Mariko 10 dore ku murongo wa mbere 10 umurongo wa mbere haravuga ati ariko ravayo aja mu gihugu c'Yudaya no hakurya sawa nyene Mariko 10 niho ndi yego ariko ravayo aja mu gihugu c'Yudaya no hakurya Yorodani ishengero ryongera gukoranira kuri we yongera kubigisha yego nkuko yamenyereye abafarisayo baza kuri we baramubaza bati mbega biremerwa ko umuntu yirukana umugore wiwe nawe arababaza ati Mose yabagereye iki baramwishura bati Mose yemeye ko handikwa icete cyo kuvavanura ukamwirukana Yesu arababwira ati gukomantara kw'imitima yanyu niko kwamwandikishije ico cagezwe ariko uhereye ku itanguriro ryo kuremwa Imana yabaremye bari ubwoko bubiri nico gituma umuntu azosiga se na nyina akabana n'umugore wiwe akaramata bompi bakaba umubiri umwe bituma batakiri babiri ariko baba babaye umubiri umwe nuko ico Imana yamatanije umuntu ntaza kimature bandanya mbege yinjiye mu nzu abigishwa bongera kumubaza iryo jambo arababwira ati umuntu wese yirukana umugore wiwe akabira uwundi abasambanye kandi abamuhemukiye kandi nawe ubwiwe niwe yahukana n'umugabo wiwe akabigwa n'uwundi azobasambanye duga kwijana nahejeje aho mbari uya ku 12 13 na kabiri nahejeje 12 nahejeje ngeze ku 13 washike ku 12 yego nahejeje maze bamuzanira abana bato tugiye mu bindi ugeza kugira ngo inyishu wayumvise na Yesu musezerano rishasha yagumye ashigikira umugore umwe ntabwigeze avuga abagore babiri urakoze sinzira yuko mwanya bageze ndabivuga ico nakumbure yishure uzumuharere ucumva kibazo yego nukuri rubwo urongora bane kandi nuzotandukana n'umugabo wiwe azobasambanye nivyo ndagifise cyo nakivugako jewe ndongoye abagore bane umugore niwe asigura ugakazi wanje si jewe ngenda kuriwe avuye imuhira aje kuri jewe ndumugabo tuzobana karamata ko namurongoye namuhaye inkwano nuwa kabiri nuko nyina zozi wanje zobavuye muhira zozi wanje namuhaye inkwano sinzoba ndamutatuza ko tuje kubana kandi yego nuriya nzomurongora ndamuzane bose bataye ingo zabo baje ku mugabo bataye iwabo ico nukuri Yesu yavuze ukuri tubane akaramata nivyo nahari bane nahari ntangorane kuko bavuye iwabo baje tubane akaramata nturongora kugira wirukane ati umuntu azirukana umugore Yesu ntabwo yaje gupinga Mose yatanze itegeka ati umuntu yiruka umugore ni yaramubya kunera ko mubana umuhe icandiko umwandikire muvane
Yesu aravuga ati muri Matayo 5:10 sinaje gusenyura ivyagezwe canke amajambo bavugishwa n'Imana. Umwe barongora naje kwabwira ati mwarakosheje. Nyimba barakosheje nyine ku murongo Yesu yavuze ati nabari barabarongoye bari barakosheje. Uwo murongo ntawe uhari. Ndazi pasteur waza kuronga. Yesu naje aravuga ati umuntu yirukanye umugore wiwe ngo basambanye. Sivyo gusa Yesu yigishiriza mu migani. Yaranigishije muri Matayo avuga ati umuntu ni yaraba umugore wa mugenzi wakamwipfuza zo bamaze kugira gute gusambana nawe. Kuko umwirukanye no munsi ndazi neza yuko ntiza kurenga ndose kwiyumvira umugore. Urumva ni waramukorera umwiyumviriye uwo mugore uzomaze kugira gute gusambana. Naco gituma biragoye ko umugabo yibana amenyereye umugore ndacyarongora uwundi mugore. Nukuvuga no kumutaye nivyo uzobusama uzoza kwiyumvira abandi bagore n'abandi bakobwa. Kuko Imana yaremeye kamere y'umugabo no kwipfuza abagore. Ni kamere ndemanwa sivyo abantu bagira gute badukana. Acaravuga rero ngo Imana ngo byo kugwana ngo inguvu ngo biki. Ngamwe ko umuntu yagwanye n'Imana warashakira namuhezagira kandi afise abagore benshi. Inde nawe Arakomeye cyane ni Yakobo. Tugende mu itanguriro 3:22. Uyu ni Yakobo mvugishwa n'Imana akomeye yarongoye abagore bane. Avyuka muri iryo joro ahitana abagore biwe bompi n'incoreke ziwe zompi n'abana biwe uko ari 11. Ajabuka icambu ca Yakobo ca Yaboki arabajana abajabutsa uwo mugezi ajabutsa n'ivyo yarafise vyose maze Yakobo asigarayo wenyene. Haza umugabo baranigana bashitsa mu mutwenzi. Uwo mugabo abonye yuko atamushoboye akora mu mutsi wo kunyonga yitako giwe. Umutsi wo kunyonga yitako rya Yakobo urahinyagara bariko baranigana. Uwo mugabo aramubarira ati ndekura kuko umutwenzi utambitse. Aramwishura ati sinkurekura utampezagiye. Urumva ko abagore bane kandi yabajanye bose n'incoreke ziwe. Urumva nawe aramubaza ati witwa nde? Ati nitwa Yakobo. Aramubarira ati ntucitwa Yakobo kundi ariko wiswe Isirayeli. Ijambo Isirayeli ho ryavuye kuri Yakobo. Afise abagore bane yabajanye ku musozi ngo mpezagira no kunigana baranigana ngabo baraniganye acamuha n'izina amwita Isirayeli. Nuko waniganye n'Imana n'abantu ukanesha. Urumva ko umuntu afise abagore benshi afise n'inguvu afise n'ubushobozi n'izindi imbaraga zikomeye gose. Mbere n'umumarayika yaraje arahezagira tura umugabo kabisa tindaguhezagiye mbere wewe wagwanye n'Imana n'abantu uranesha mbere nkwise Isirayeli. Ati ndakwinginze nyibarira. Aramubwira ati umbarize iki zina ryanje. Amuhezagirira aho hantu. Yakobo yita aho hantu Peniyeli. Ati mbonye Imana imbona nkubone noneho ndacariho. Afise abagore n'incoreke ziwe. Imana cyaranamuhezagiriza n'umumarayika ati kururi ingabo uragwanya uranesha dore ngabo urayivugoroza pasa. Nico gituma kurongora abagore biremewe. Nakubaje ikibazo muri Yesaya ntaranyishura. Abagore ndwi bazofata umugabo umwe ati turigaburira turiyambika ariko twitirirwe izina unagire gute unaduteturure. Ivyo bivuzwe n'Imana. N'Imana yabivuze ko yarizi neza ko mutegeza kurongora benshi mugakora mwabiretse bakagwira bazobafata ku misi ya nyuma bababwiye ati turigaburira. Nawe uriko urabibona no mwino misi abagore babaye benshi kandi ivyo nubwo uri kuvyibagiza nawe urabibona. Nibo bafise uburyo bwinshi muri no misi. Ubu bavuga ati je byose turafisa ahubwo wewe ngo gusa uduteturure. Umva Imana ntigeze ibesha. None pastor ko Imana avuze ko bazogufata wewe ni bagufata no zocugira gute nawe abo bagore indwi uzobikura gute? Muri ivyo pastor sinzi ko yavyemeye kwanza. Ibyo ntabyo nemera simara yavuze. Biri muri Yesaya kandi bivuga ngo ariko risobanura nabo ko bitari ngo mu gihe cyerezo hazoba hari ibihe bigoye cyane. Urani aha abagore ndwi bazoza ku muntu kugira ngo bamubwire ngo turongore tukwitiririrwe. Mugabo si Imana yabitegetse cyangwa Imana yabipanze. Oya ibihe by'iherezo harimo ibintu byinshi ubwicanyi ibintu bitari byo. Icyo uvuga rero turi mu gihe ibihe cyerezo hari amabwa menshi amabi menshi. Niko gihe cyerezo kizoba kimeze abantu bikunda bikakisha ubwicanyi abantu bakunda amafaranga. Mugabo bose bazoba ariko barakora ibinyuranye n'ubugombe bw'Imana. Nabo bakobwa rero bazoza kuri wowe cenke kuri jewe bazoba bakoze ibinyuranye n'ubugombe bw'Imana. Hari kidovuga mutaba nukuri novuga yuko nacumuye cyane kuko nyimbo temera ko Yesaya arobwishwa n'Imana ko ivyo yavuga yavugishwa n'Imana. Uvuze ngo nivyo abantu bigombeye bo nyene ubwabo. Inyandikira avuga ati ni Imana iri kirahishura. Haravuga ati Imana isezerana gukiza abakobwa b'i Yerusalemu. Ni Imana yasezeranye muzobakiza. Pastor nuce ku ruhande havuga ati uwo munsi abakobwa ndwi bazofata umugabo umwe bamubwire bati tuzokwirira ivyo kurya vyacu. Urumva ko gakiza bazoba bakeneye. Tuzokwiyambika impuzu zacu kimwe gusa uduhe gutwitirirwa izina ryawe nawe uduteturure. Aho ni uzobukirije abakobwa b'i Yerusalemu babuza abagabo.
uwo munsi ishami ry'uhoraho rizoba ryiza rifise icyubahiro bamaze kuronka ishami ry'uhoraho rizoba ryiza rifise icyubahiro ivyo igihugu kizokwama bizoryohera bazoba barokotse bo mu Bisirayeli bavyirate bishime banezerwe tinake twarose abagabo bari barababuze ari indwi twarose abagabo bishime bagira umunsi mukuru baryoherwe nawe uhinyuza Imana pastor ya navyo rero pastor uremera Bibiliya ndahebera uyu murongo urashobora kudusomera ni mu gihe c'iherezo nivyo vyibiye sari karavugishwa Ibi ni vyiherezo gashera. None bihe turimo vyo n'umunsi vyiherezo turi. Reka ni bihe turimo nyene. Ni bihe bigoye nyinshi tuba turongora. Rona ntiyaje kubera yuko abantu ibihumbi bigo bapfa. Okay. Ni mirire bihere turimo. Ni bihe vyiherezo. Hazoba hari ibintu bigoye cyane. Abantu baravuye ku mategeko y'Imana, umwe kirongorera umwe atayimana imubariye, abagore bakagwira bakaba benshi, bakabura ikibafasha bakirwa kwarerera mu barabara, abandi bagacika abamaraya kubera abantu bavuye ku Mana batagikundana. Umuntu adashaka gusangira na mugenzi we, abantu bareke kurongora, bakeneye umukobwa bagenda musange mu hoteli bahurira ahantu ivyo rero bimaze kubona aho abakobwa bazogwira bakavuga bati twe turiyambika turongore nico gituma rero kureka kubarongora ahubwo n'ivyago nyene muri ko maradushiramwo ati rero shaho cyuvuza ati rero hibonekeje nk'umuntu adafise ubuzima bwiza nuvuga umugore adayifuza kuba ubu buzima bwiza ariko pastor ngaka abufise ubwo buzima pastor afise urusho rwo kurongora uwo mugore uburenganzira Imana yamuhaye arabufise kiretse ko umutima we utabashaka gusa ego n'ubushobozi usanga atari kirenga yavuga ati je ntavyo noshobora jerekana igumiriza umwe mugabo nyimba vy'ukuri afise ubushobozi afise amafaranga abakobwa uruhusha ararufise abakobwa rero barayerera ni benshi impfuvyi ni nyinshi nagena tora umugore amushire mu nzu agira kabiri amugaburire amwambike urumva ivyo akeneye amuhe bareke kwiga baraza kutumara amaza mwibarabara mugabo ivyo ni bivuze simana ni Imana yabivuze kuvayo 2:10 no gusura mu vyagezwe 2:15 reka tuje handi iryo jambo none pastor je ngambaza akabazo gatoya mwitanguriro imbere ko ruca tubandanye bikurikira je nakubwiye abantu batanguye kuguhira Lameki yabiri abagore babiri ni Imana bivuga muri Bibiliya Lameki yabiri abagore babiri umwe yitwa Ada ni Imana yabivugiye nyerekana uretse ko ari ivyifuzo vyiwe nawe nyerekana avuga yuko ari Imana yavuze ngo genda urongore wa kabiri yabivuze muri kuvayo 2:10 ngwanda guha umurongo Imana niyo yabivuze yego duga kwijambo twumva ati umuntu yagira abagore babiri azabagaburire abambike amenye ngena bararana mwijoro none Imana yabivuze ngo matuvuge ibindi biki ahubwo we mpa wa murongo Imana ivuga ati rongora umwe ndacagukeneye aho Imana ivuga sinakwishira oya wanyishije Paulo yaganiri imigani 19:14 imigani hungiye mu migani ya Salomo ni imigani ugiye uduciye 19:14 ducira umugani nyene gasi Imana igira ivuga urugo be nitunga umuntu abiragwa n'abavyeyi ariko umugore aciye ubwenge amuhabwa n'uhoraho none mwege abo bagore babiri batatu bane nabo muca muhabwa nani n'uhore bari bijuju ega twa none uwo murongo Imana itamukwandikiye iri gumivuga umugore umwe wenyine atarenga erega nawe uronka Imana itamuguhaye urumva wowe ufite abagore bangahe babiri Imana yemera ubu mbura babiri wowe wundi si wowe wibaza ko Imana yemera n'uwa ujya wa mbere ujya wa kabiri ujya si ni ubivuze mpinyandiko kuko n'Imana atubwiye ati nuwagira no kuraga irabisigura ngene tuzoha amatungo yacu abana bacu bavutse kuri abo bagore erega pastor kuvuga ati je nta candi confise nta ngorane muga jewe ntabwo twari gukora ibitagira icandiko nuko bamwe mutugwe muri Bibiliya gusa na Korani irabiturekurira nashatse ndabikwigishije nkoresheje nde Bibiliya kandi abavugishwa n'Imana bose baje bazo gutanga mwijuru abantu bahindiwe hanze barongoye abagore benshi bigiriye mwijuru Imana bahaye ubwami bw'ijuru nuko izi ko batacumuye nawe nyine kandi Imana ivuga ati urongoye urenze umwe n'igicumuro basi noroshe kibazo urongoye urenze umwe n'igicumuro nyereka aho vyanditse nivyo keneye kwa kwereka yego basi none ntiyabibonye kuri Bibiliya ivuga abagiye barongora abagore barenze umwibazo bagiye bahura navyo kubera ko vyirenga ari kino wari wamuhaye asome ngaha nuvuga ku nze ya bushasha ubwuzure bushasha bavuga yuko ngo Yesu yavuga ati ngo kuzorenza uzota umugabo wiwe akagenda akagatayi wabo azoba akarongorwa n'undi azobagize ubusamba no ku mugabo azoba bimeze nk'uko nuvuga shaka yagerageje gusigura avuga ati erega n'ubundi nivyo kubera yuko sindabata bose bazi wanje ntawe jewe nkurikira canke nta numwe asubira iwabo ikibazo jincha nibaza ati mbega kuvuganye wowe ubona gute kizi siguro pastor uyo nerega takugira isiguro zo kwishirako kugira ngo bireke kari mukuri umugabo kawaida umugabo yemerera umugore umwe urya mugore wanje taye akagenda Bibiliya ivuga ngo umukunyene nawo hari hayaga umukunyene
mugabo hamwe two kwiyuzuzanya akagaruka kandi uko niki Imana ishaka ngiye kurongora uyundi canke ugira gatatu canke ugira kane nenda kinyuna na mpenzi ya Mungu Shehe none ko tuzi yuko mu bayisilamu ari abayisilamu barenze abagore bane wowe bimeze gute oya bacumuye gose kandi basenga byitwa ko Qur'ani 4 umurongo wa 3 ivuga ati murongora abo mukunda mu bagore babiri batatu canke bane niba bundi ashoboye kubatunganiriza urongora umwe gusa kandi nabo bagore bose ubaha inkwano uwo muntu azorenza bane uwo ntazo bari mu Islamu ntazobakoresha amategeko y'u Islamu azo bari mu Islamu yakoze amakosa kandi ku munsi w'imperuka Imana izomubaza igituma yakoze ayo makosa Pastor nuko tuzi yuko mu bapasteri hari abapasteri barongora akagira divorce n'umugore wiwe kubera umugore bayaragize amakosa byerekeye idini ariko kazawumva pastor ngo yarongoye undi mugore sinzi ko kandi tubwira yuko Yesu ngavuga ati ugiye kurongora undi mugore watandukanye n'ujya mugore wa mbere ubugize ubusambanyi sinzi ko ni kuvuga iyo umuntu akiri umusore cyangwa umuntu aba akiri inkumi ntabaratangura ubuzima ntabaratangura imibereho rero iyo umuntu yubatse urugo abatangura imibereho igoye muri iyo mibereho rero no bisobanura yuko iyo umuntu yubatse aba yikoreye umusaraba atangura urugendo kuja mu ijuru rero iyo aho yahukanye n'umugore wa musaraba udepoje hasi avuga ati genda utuyendananiwe rero ugiye kurongora umugore wundi aho je nta rubanza no gucira ko sindi Imana umugabo ugiye kinyumera mapenzi ya Mungu avuze neza cyane uramutahura ndamutahuye kuko niko biraza kumbure bava batahura ndiko ndamutahura bivanye n'imyemerere yiwe kuko ambwiye ati umugore uramwirukana ugazoculindira Yesu yavuze ngo umuntu azora umugore wa mugenzi we akamwipfuza azamaze gusambana nawe sinibaza ko waramutaye uzomara umwaka ubona abakobwa n'ingene biyambarira mu gihe tugezemwo uri umwana w'umuntu kandi ukomeye warigeze kubana n'umugore uzi uburyohe bw'umugore kuko nabirabwa urose umugore urose ikintu ciza sinibaza ko urose cya kabiri ciza ubucumuye ni bibiri bivuga urose ikintu ciza rero sinumva pastor agira azokwicara akaguma aruko ntigere yumvira umukobwa numwe nabagiye bo mu rushengeri iwe uzi ingene batamba neza n'utwijwi twiza baririmba neza ariko arabaraba gutya umwira ko pastor azokwigumya yamaze kwirukana umugore wiwe canke bavanye atamuravye kumuraba gusa ngo bamaze kugira gute gusambana nawe kumukora mu ntoki cyangwa ngo amahoro duhara amahoro ya Kristo ngo amahoro ya Yesu ngo Yesu arabizi ko muhora muramukanya ati urakaramuka umukoze ukamwipfuza naho ngo bagize gute ngo wasambanye nawe ni naco gituma kugira abagore no kudukingira kugira ngo twige twifuza abagore uvuze gutyo wanye bice biboneka yuko uri umugabo w'umuntu umaze kurongora no vuga shehe biba bikenewe ko uramutse undi mugore w'umuntu ntibikenewe no kumuramutse n'ukuri ntibikenewe umugore w'umuntu ntibikenewe ababikira rero baba bagize amakosa baba bakoze amakosa n'ivyo nabo ugize ngo muramukanye mu rushengero mugwane mu nda mugira ajya n'amakosa ushobora guca umwipfuza ubwo nyene na Yesu yarabivuze ni muri nivyo pastor Yesu yavuze ati niwamo ati byo kubera byiza upfuye urugingo rwawe rumwe hako umubiri wawe wose uzoja muri gihonomu ijisho ryawe ryara wundi umukobwa rikamwifuza umaze gusambana nawe byo bavyiza uri kuyeyo ntayo muri akura yariko mwamba bakundira mu rushengero muga amaso yanyu mbona gikwiye nta ukuboko baragugegena ngo kwakoreze ku mukobwa w'abandi urumva Yesu uravugira mu migani ntabwo yabujije ngo nturongora undi mugore oya niko yabonye ati iyo bahukanye haba hacaye igihe runaka umuntu aguma yifuza abagore abakobwa muri kijya gihe uri kurasambana nivyo kurwo rero cyo nk'umuyisilamu ndazi neza yuko Imana itaratubuza kurongora umugore arenze umwe na Bibiliya irashinga intahe na Qur'ani irashinga intahe gusa bivanye n'ukuntu abantu bitahura wabonye nyene pastor batabitahura neza mugandazi ngaha yavyumvise nubwo nyene yabitahuye pastor novuga ku ruhande rw'iwawe rero dusana basoze nawe icyo wobwira abantu hanyuma nobwira abantu bose ariko baranyumviriza yuko kurongora umugore arenze umwe ni icyaha gikomeye cyane kandi n'ibyifuzo by'umuntu mbere bigirira umuntu ingaruka nko ku ijambo ry'Imana rivuga ngo hari inzira umuntu yigira ariko ari nziza ngo reka amaherezo yayo ariko imujyana mu mahonero abantu benshi twagiye duhura n'ibibazo bivanye n'uko ba papa bacu babaye abantu baheheta inyuma y'abagore benshi nanjye izo ngorane narazibayemo nakuriye mwibaraba kubera icyo kibazo nyene Yesu yatahankura yose sabi yumva ari papa wanje yari yanyishe kandi ibyo byose bicaba mu ngaruka abantu benshi bana nkabo ntibiga hanyuma izindi ingaruka z'amatongo ko usanga umuntu ntagira iwabo kandi afise se ibyo byose kurongora abagore barenze umwe iyo niyo ngaruka ikomeye cyane rero no kwifuriza bariko baratwumviza bose yuko urya nyene ufise mugire neza kugira ngo abe nkuko ushaka abe nkuko ubona umugore wa kanaka abe nkuko ubona uyundi muntu wipfuza kuko nta mugore aba mubi
ahubwo biba bivanye n'ingere wo wamufashe twere tuzi gufata abagore neza usanga umwanya wose kaguma arakademu yambaye imisi yose tugiye kurushenga bamubwira nti unapendeza uko wakiana urumva ibintu biguma biri neza cyane uko niko bimeze nibwo buzima tubayeho hanyuma Imana ibahezagire cyane ndanezera cyane ndabashimira Shehe nawe ikubira icyo bashikiriza Igice bashikiriza twisunze ijambo ry'Imana tutisunze ivyumviro vyacu Imana irarekurira abantu kurongora abagore benshi mu gihe ubishoboye ukaba ushoboye kubagaburira ukaba ushoboye kubambika ukaba ushoboye kurangura nabo amabanga yabubatse neza bose atawidoga ni kuri Imana irabikurekurira kuko ababitwigishije ni babandi baza kutwigisha ijambo ry'Imana twibuke uwitwa Aburahamu isekuru w'abemera yarongoye batatu Yakobo numuvugisha Imana akomeye yarongoye 4 Dawudi yarongoye abarenga 10 Salomo yarongoye 1,000 n'abandi Mose yarongoye 2 abo bose bagiye barongora abagore benshi batwigisha yuko twobatunga neza kugira ngo tugabanye ubwishi bw'abagore bayerera mwibarabara no mu kugabanya bamayibobo nibaza ko ata muntu yorongora abagore 4 afise ubushobozi ngo umwana we areke kwiga ngo umwana wiwe ngo areke kumererwa neza ngo umugore wareke kwambara amere neza ni naco gituma ico kibazo cyamacaje nkabaza aho ngiye hose timunyereke mayibobo w'umusiramu ku muntu yarongoye pana mwe baterinda ku muntu yarongoye abo bagore munyereke mayibobo kuko nta kuntu waza kurongora abagore 2 3 tacishoboye ni naco gituma Imana ivuga iti utabishoboye bireke urongora umugore umwe nta mayibobo w'umusiramu aba uwo muntu yarongoye abagore 4 afise ubushobozi uwo muntu ntawo bakiretse yagararije muhira uwo muntu baza ko tawubaho kandi ntaronda abona naco gituma hari inema runaka abantu ko barareka ibyiza by'Imana yahereje abantu ariko barirengagiza ari byo byabindi nabwira pastor ko bizotera ikibazo ngino misi usigaye ubona abagore aribo bakora akazi gusumba abagabo aho abagabo aribo bagaburiye abagore basigaye bagaburira abagabo ubu n'abagabo aribo basigaye barongorwa ku bagore aho abagabo aribo borongoye iki abagore kubera kuva kuri ya mategeko y'iki y'Imana yaduhaye iyo tuza kubarongora ahubwo bari kugwira ukungana ukutubona ibaze nk'ubu unyina gwakaroye mu Burundi ni igihugu turimwo imiliyoni 7 z'abagabo z'abakobwa ni miliyoni 3 z'abagabo mu Burundi urumva ko baronka abagabo ni miliyoni zingahe 3 sinzire pasteur ku rushengero izo miliyoni 4 zizoba zisigaye z'abakobwa batazigera bumva icitwa umugabo ico bazobategurira ku mashengeri wabo sinzi Bibiliya ici bategurira kandi nabo bakeneye kumva akanovera ku mugabo ico gituma rero Imana yavuze ati rongora 2 3 bane mu gihe ufise ubushobozi twebwe rero turabikora kazobandanya tubikora kuko Imana rugira byose naduhaye ubwo burenganzira ego hanyuma tukundane abagore ndabahanure bakundane ubonye mugenzi warongo yundi mugore kuko ntuzoja mwijuru udakunda mugenzi wawe kijye ukundira umutima wawe ugikundira na mugenzi wawe kuri ico gihe tuzohanahana dusangire bike dufise abantu bose tugira urukundo hama ku munsi w'imperuka kaza twigire mwijuru niko bimeze eko ndakengurutse kandi ndashimye hama abantu bane bakurikirana ibiganiro ndabona ni byiza cyane murakoze base sizigora kamufuso yakabino kongera ko ni kuvuga yuko ngira abantu twakurikiranye kuva twasomye ibitabo byinshi ibitabo by'isezerano rya kera twabajije ibibazo ati none hoho mbega mu bantu barongoye abagore barenze umwe n'indi Mana yategetse ngo genda urongore na Aisha canke na Shanera nta numwe twasanzemo ahubwo twasanze bose babikoze kwabaye kwifuza kwabo kandi unduro rero ducakuza mu isezerano gishasha twagiye dusanga nta ntumwa n'imwe yigeze arongora abagore barenze umwe nta muntu n'umwe mu isezerano rishasha yigeze arongora umugore arenze umwe Yesu yaradukunza dupfira ku musaraba mugabo nta n'umuntu yigeze avuga ngo mbona nakunze rero ko ufise umugore umwe ni wiyongere n'uyundi ibyo mu isezerano rishasha ntibirimo rero nahanura abagabo b'abakristo kugira ngo dushishikare dukomeza iryo sezerano rishasha dushishikare dukunda abagore bacu kandi tububahe kandi tububahishe kuko umugore utamukunza nta wundi azomugukundira umugore utamufashe neza nta wundi azomufata neza umugore utamwambise nta wundi azomwambika utamwambise mugabo urumva abandi bazogucima bamwambike azi yako hanyuma nkaca mpanura n'abisilamu bari muri iyo nzira idashika bahisemo inzira atariyo yo kurongora abagore barenze 5 canke 4 bahebe bahinduke kugira ngo bagende muri bienedike nonyene umunsi umwe bize bigende neza hanyuma Imana ihezagire cyane urakoze cyane kumure pastor umuntu agerageje yifuza kubakurikirana canke yifuza izindi mpanuro canke yifuza ubundi butumwa bwiza yo basanga heze ugenda gute je ngaha mu Kamenge hajya muri mirango ya mbere ku ya 6 muri Pentecote Gerezimu niho isengera niho dukorera imirimo y'Imana karibu nimero yanje ya telefone ni 60 020 244
amazina yitwa Kwizera Viane ukenda bashimiye Shehe nawe bimeze gute umuntu ayifuza kwiga byinshi kuvyerekeye abo umuntu yobashaka kumenya ati mbega norongora gute abagore banje no bajira gute no bigenza gute kugira ngo bose bumvikane bakundane mu rukundo rumwe izo mpanuro nyinshi zikwiye impanuro nyinshi zikwiriye zindani hari mu isoko ryo zironka gute yongera gute gusanga he nyene yo turondera kuko nko barakantu yongeyemo kwisezerano rishasha ico n'ikindi kintu byasaba tukijeko kuko iyo tukijeko twaje dusanga ndakwiye kurongora misezerano rishasha ko Yesu ntiyarongoye yacabireka vyose akibera umusore gusa kigumiraho siho turi nuko ikino kiganiro kidaherenga hariyo particular kabitsi zo guma tubandanya kumbere dusomba dutahuranye sibyo none muza mudufashije cyane abakeneye kudukurikirana turafise shene yacu dukunda gucisha ku biganiro nk'ibi ni Dawa TV Burundi urandika Dawa TV Burundi ugacugira subscribe canke sabone kugira ngo ubandanye uronka kanovera kinyigisho nkizi zihuza abantu b'amadini atandukanye kugira ngo tuganire ku kibazo c'ijambo ry'Imana canke ivyo bidahuriza ko mu myemerere bisumba vya bintu by'abantu baragwana hirya no hino bajyana dukeneye dukora ibiganiro nk'ibi kugira umwe wese abone inzira arimwe ko ari ukuri canke atariyo ni kuvuga amahitamo aguhitamwo kukaba ari ukwiwe rero urashobora no kundonga ku nimero yanje ya WhatsApp ni 79 430 969 aho ivyo ukeneye byose ngaho bizoba bishitse ko mba hafi mu kinama niho muhira kuri ubwo rero turakengurutse turashimye numvise biryoshe uko tugiye misezerano rishasha twaje turana Yesu ngene vyagenze nitwogera gute tutakije kandi kaniro kumbira nje tushaka gutabura mwebwe nta byerekeye nuvuga urushengero umusigiti je musigiti yose sengerayo na cyane cyane mu gisagara ca Bujumbura sengera mu musigiti ibiri nawe nta address uduhati maka uyu musigiti wonyene oya nta ndagwaye musigiti nabanda kubeshe ko shitse mu Kamenge ndasenga shitse mu Kinama ndasenga shitse mu Buyenzi ndasenga ni kubera ariho dukora imirimo y'Imana twebwe cyo n'ikindi kibazo tuzokwigako ndakere kuzocigako ndashiyere tuzobikurikira ubukurikira sivyo nagashera yego Imana ibishatse base nawe tudusigurira neza kumbure tuzobikora Yesu kuzavuye TV kumbura kugira ati akagishirika baramwita makumbure bakugira ati ibiri imbere nivyo vyiza tuzobikurikira turi kumwe na Shehe ngaho izina giwe nimbona Idrissa na Pastor ngaho izina giwe yo Kwizera Viane bazodusigurira neza kumbure ivyerekeye no vuga ivyo amashengero kukuntu usanga umuntu asengera mu mashengero atandukanye undi nawe gati je mpakuru urushengero jataha anye sande sunane no sengera twari kumwe na Beni kuri mikro hari inyuma ya kamera risike professional ko bikora neza tuzosubira rero imari bikunze bye